Mari kita mengenal beberapa hewan laut. Ya, kita tunggu apa yang timbul ya. Yang pertama adalah hiu. Hiu kelihatan giginya, sungguh sangat menyeramkan. Kemudian setelah hiu ada paus pembunuh. Dia sangat kejam, bisa membunuh apa saja. Setelah paus ada ikan lumba-lumba. Dia sering berteman dengan manusia dan lumba-lumbanya lagi melompat. Setelah lumba-lumba ada ikan kerapu. Nah, itu ikan yang sering dicari oleh para nelayan karena harganya sangat tinggi. Setelah ikan kerapu ada udang. Oh, siapa yang suka makan udang? Ayo bilang. Saya. Setelah udang, apa lagi? Kita lihat ya. Oh, ada kepiting. Dia sedang bersembunyi dari ikan yang sedang memburunya. Kepiting laut. Setelah kepiting ada penyu. Penyunya lagi berenang. Dia menyerupai kura-kura. Tapi dia adalah penyu. Setelah penyu ada, oh, seperti bintang. Apa ya? Namanya adalah bintang laut. Selanjutnya setelah bintang laut ada seperti kuda, tapi tidak mempunyai kaki. Namanya adalah kuda laut. Setelah kuda laut ada apa lagi? Oh, bentuknya seperti layang-layang. Tapi bukan layang-layang itu. Itu namanya ikan pari. Ya, ikan pari. Setelah ikan pari ada, oh, ikan merlin. Dia mempunyai seperti paruhnya yang curing, yang lancip. Namanya ikan merlin. Setelah merlin ada ikan salmon. Dagingnya sangat tebal dan disukai orang. Setelah ikan salmon ada, oh, ada cumi-cumi. Dia sedang berenang di bawah laut. Setelah cumi-cumi ada, oh, ubur-ubur lagi. Padahal ya kemarin sudah ada. Sekarang dia timbul lagi, ubur-ubur. Ubur-ubur ada gurita. Guritanya lagi di dasar laut. Lagi melakukan penyamaran. Oh, ternyata sudah selesai. Terima kasih. Sampai jumpa.